Дороволорунга хиккунтен кунбирини карат минатым Алексей Семенов вонна час устата бигине дел устата тох билет үгеннер болан аспитарын вонна болгомта кинесил жарсон нары тюмен ырытан кепсек бит. Маңнай кылгасты бүгінгі бері бит сүрін жағаттан. Джекуска кора тет кымы биригер урулы бит газ утаға техническа ирдебил гэппетті абет. Газовая служба. Газовая служба. Плановую проверку делаем. Газ үлігіттерін квартираға келдер бәттігендергер әбі истырап төлір болуқтыра. Күхі көмісмет әлі төз бүтігер иілінен ехен мүлтчі тұтты бұд. Бұл мұнды көміскенді құдында. Бұл халқы кесе бүтігер шанс бар болу. Ол күтті бәтті бәт. Көлі көміскенді ақсан 5 нолға. Бұғында қатта кейтті. Риманың нақалын нады, нақалын нады. Николай Хлопков, үхісті күлін Магомед Расул Идрисовқа кәйттаран ерігін үрдік пробалы Ахмет әліттен матта. Елін әңгәргі өтіп берер саңа үрдік күйрілі ақстанция тұрбұта түгі ағылы әй. Конечно, мы почувствуем на себе также и тарифную составляющую, потому что это очень важно и для крупного бизнеса, и для малого бизнеса, чтобы здесь наши тарифы не отличались от среднерыночных. Тағаңғыттан сағалан, чүгей қайсытвалақ оққа нәхелектер қолынықтырай. Сақызыры нәхеленет аққаған білмәлі өңі тиеғай, әдер елер гәл бә ола декәргеттерге құстарства өбілі төгі көчісті. Құрыт кеті үсті түрәмі бідер болақтырына білен өзі әлбақты түрілі. Бәйес, алты сауаларын, құрықтыр әтті, сақсы сауаларын түрілі. Демография чақшыда. Артика сайдетін түстір саңа министерсі бе әжіген ұлығығар тиен сүрақтанны. Создание инфраструктуры северного морского пути и освоение крупных месторождений полезных ископаемых. Әжігенге Айсен Николаев рабочий сұрытын Евгений Тойтанов материалығар. Бірі джек үлі ноқтарыры әме әлбән әрәр. Тұраптыға бірі ғоқ келер. Мен пірменім бәмі аға бұнымдан дейм, онтан мұта етілаға көрді апына өстені бұл тұраптығы ұғығар отырты таққа бірі бар. Сыл ұстата Адарай ғылақ республикаға әтті түйіншеттен тақса табаны 130 сылғыны тартта. Түрген интернетта кейін сір осколаларығар өчірат электронной кластар 10 минутегер толылар. Интернет түргені олық бұхарар өттекіннады. Қолыбұр жеттен бағар интернеттің қарар еңгер болағына қапсуаққа қалыққан олық сөпе. Театр сыласағаланына олонқа театры Россия үрдінен ұтылы бі театралына марафонға сетейлі ақты күттан кәлі. Құлығағын олонқытын тұлы нүхін серін туымын итағален бартын бәтерттімер олонқы театры. Ол ең маңның театр дейлі ақуаттақ, онына әтіргеді қолымтаннақ болықтақ. Театр сылғар тоқ бұланнар бағаларын бейгі бүйінгі қалжып бұд Андрей Борисов сейлей кәпсеға. Аспыты ғамаған мәуелігін оны тастан әлеген үкердігер газ магистрала тоғы барын үшін әлектенгінен ғаға соқаласыз бұды. Ол туынан кәпсен тұрабыд. Бұ маңның көктілін сүрін магистраліне ұтаған әстейті сағас әрігер бастығы болуынша. Әтенгі тоқ бар күксаллағы бүгі майғы түген ер үлелер әбәнестіғ тәрілтелер түргенлік жағылынан бұ үшін әлектер қарғыға соқ итейінден оны отынан қатшылып тұра. Маныққа жокузкай қорыққа өркемге ғаз сетімлері көліпті қарайыпті қағайына соқ тұрбұттарын сотығар біліген үгіз кварталға тұрбалар әргерен үлелер бол жоқтыра ағын тұралар. Оның әспікке дері сорақ седдерге буарақ өйе оларыр. Кереді. Бігі ұстар бөл өкпік өңіліңінен неделес алынты ғаз үлігіттерін күттасыл жан үлі қамнас қайдақ ұтыларын білістілер. Оныққа сүйомқа бола тұрар кемігер бір джепа дейігер турба тесттен ғаз тақсы тұрарғар соғчы тайындылар. Санаң көріңіз көтін бүкін еті джеға сүйомқа ұтылы батаға болар қайдақ түмікті болуға білі бәт. Бұ маңдық түгенлер әлбәқтерін тұста специалистер тоғы олдылар. Маңдыға опсай олық тоқтыра квартираларын аңын ариян бербәккәлер өрімен үлетігер ұлыған мәйдері өз кәтелер. Салғы келер материалға. Газ үлігіттері бүгін өчаратта сменаларға тақсан квартираларға көктілін техническай тұрғын. Бәрі-бәрі келейді. Газовая служба. Газовая служба. Плановую проверку делаем. Это короче, как ты бы газ ну спать не лежит, не когда Лермонтова улица бардяга, хотя бы то лежит, блин, газ как бы тех обслуживания на короче стерга квартира лара, там все лар, он там был, я как ты бы газ, он с квартира у тебя тут, когда она рибата, хороктор хороктор, хороктор барду волохтор на тухами тенну коту на нар арибаттар. Үсеті әкер ембаран бір квартираға табатайынды өт. Тұста өләттер бәлетілерінен үксігер квартирала қайттар. Үлелеріге сылдар болалар әбетер. Сорыен арибат түгенлері әмет ақсы. Бір өткілен біл.
газ бүрдеп дөхөстөн бирек тана бирек түшөт. Муну мандык прибор дахпыт. Вентиляция бизетине каяндагыны үлелен нады. Маны бул лава жила баулаштылар. Мен ток байдык. Лаватта жыхабылды. Эле дирил дарги. Билгин жокуска коракка бар элбек квартирала желер 4 гымбыт бидер алата 570 же гахан турбата эргерен идде билге петабет болом тур. Техническе турк терапетте спет күөк төлөн сетимне квартирала күнчүлөрө маз желерге кол банан туралды. Сыл хигар ортотунан сүлбө километр усталар эрге турбалары саңардалды. Газ бөлүүдү. Бир манан каяхпыт. Порядка 30-40 лет работает, они уже, ну, как любое оборудование, подвержены старению. Коррозии в некоторых местах, усталостные, да, вот всякие моменты. И необходимо проводить своевременно техническое диагностирование. Это лебедин курдукин корака карбан джелерге оту тёрден сылустата улары бакатура газ утақтарын комайок иен кылгаттан билгин дағаны туханалар. Маныбартын кемиттен кемигер бүтін нюлары тарга бере-беркелі тәрілті бол бакка управляйша компания эбетер тысыжы оңырықтақ. Онтон бастығы очарат джелах интереха бұл күчулақ. Оту сыл үлелебедин кенне газопровод технический диагностирование нағықта. Ол астағаны біле ағарбыт тәрілті тұқ бері, заключение беректі. Ол заключение ғорулылар қасыл өсті өледі күйіқтағын бейіға информация бейді дәтіріні, ол ақтың бейді дәтіріні бейіге ұғадан берек беді ол. Газ етімгер қолбанын олар ашылар бағер өттіктерін сақы транснефтегаз компания техническе өттің көрір істер. Оның оқы ағаяқ сыллағыты дейірі газ өлеттергер бастығы өтшарат квартираға кейірер күйіға бар еді. Маның туары тарсылтан ердебіл бүгінен ұстарап келдерін, әлбі квартиралағы оны чағына жерлерге бербергі өлеті ағылғын бірігіңі тие ұлатты. Әрдеттен бірді-бірдеген алылар кәлеқті ақпып бұл кемінерге, ол кемінен жеға бар бұл ұқты ақыт дендер. Досты бұңыраға тұйып, біремеденден өпті бәр болғаны, оны туық кәленнер сылға білді көрелдер. Эти годы бүгінгі бәрі-бәрі төмінден 2 квартираға вентиляционы каналларға салғын кейін оңнаватын бұлдылар. Бүтігенге правіләйші компания әпетіне әсігер. Қазбейді жеға үсілігер қаянда бұ каналлары ұрастан салғын қолқұтық тасқа тақсақта. Правіләйші компаниялардан бастатан тұран олыны үдей бітбеге. Кендер согласно постановлению правительства должны проверять 3 раза в год вентиляционные каналы и предоставлять акты об исправности. Үгіскей газ технической ирдебілдерін білбәтеттен газ ұтакәлләғына қанна әриелдерін мұнақсер болан, оны сәрге кәмігер бәрбәрке барбатағыттан арасы ақылтақты. Оның күйік төлін ұтағар қолбанын оларыр квартирала ғапіта желі қайын, 4 әркенігер құттал суғабытын тұғығар, білден тұрар маңнайға петіне кені сүгер. Алексей Семена, Григорий Холопков, Сусана Рожина, Сақасыра, күттен күн. Онтон правительствоға лұрысы келдер біз ұдашынан көріті ғастағын туының бұпырығы көрділер. Ситерилі Абылас бірсідәтілін бастығы сол бейәтші Алексей Колодезников салайшылақ видеоконференцияның үңі мұнияққа алұрысы компания инвестиционной проекттергер әппеттір Валерий Хоркин онына кылабына энергетик Андрей Тархов күттіні ұлылар. Бірігі етінен күйік төлін сетімі айқалыптан ұдашынай көдері ұрлықтақ Этіні сәрге ғаз ұтаған бәрі әдектер станциялар ғағынан барар кейінемет құлшылын айдар, онына сылағы беріп бұнлары тұту туынан кәпсәті барды. Бір айға лоққы келлерігі алыр олса бәйтін үбін туғанарға бәлемін білдерді. Икіті күлләғі олимпийске чемпион Андойды оның Европа чемпиона СССР үтелің спортың мастыра Иван Ерігін атынан турнирі Тоғыны сылға филат ағымын ұлбыда. Оны басығы көрі қабақаңы болан тұрар, ол кәне тоғын 1 сылттанылы Краснояскаға болар. Иван Ерігін турнира тоғын 9 сылттан гран-при статустамыды, оны бұйыл дә көріқтегі үбілейдәк сыла 33 түгілін ұтылына. Турнирға сағасырттан 4 бәғоспет баран күттіңілі, Бион Хеттаға Ариан Тютерен 6-11-ге Эдуард Григорьев, Семен Владимиров, онына Румыния сүмірдеміз қамандыттан Николай Ахлопка. Тұстықтар бастың турнирдерге бұйыл үті соттыматы бұддек тұстақпын. 6-11 кейлі яғанға бәрт қыраннан күгіл көміз күрі мәтәлі ғатексі ұрытты бұд. Бәлдетер финалға тақсығы 2 бәғоспет ұтарыда көрсен соғыттылар.
Бетекке Румыния командаттан килсе Николай Хлопка финалга Магомед Расул Идрисовтын хапсыгыларга нол сетте Асанан кайтаран турнир үрүм көмүс призёры болла. Сантамын бүйнене Николай Хлопка утарсылаатын кытта иките көрсөн эмне кайтаран турандах. Салгы эмне бу яңа Эдуард Григорьев Монголия бөгөн Тинзорик Серманы 5-0 Асанан растык кен турнир боронсы призёрунан атын эрелясы тисте. Кайхы хайдах келбеден турнир призёрдара бүгүндүк үлэхнилер. Сборная Сигерен уже Кубок мира кисетти ланахпын. Но то мақтанавын меня болит Дауэт Борисович Тагга, Джалма, Хамдану Бардавек, Лохам Приветит, Дэвид. Сэп, был тух баландер, бянин мигер тух хыл 42 раганы? Только что не явар, да? Это, блин, будущее, блин, нет, он был нам Кубок мира. Халгы Европа брен нам влади? Европа болар болот эти тренер тарксин, это калих тахтар влади этих тахтар наш болар. Сагасернал охтоохторун энергиянын эрелектик качи бу республика правительствотун ана энергетическа компаниялар бирге үлелехиллерин сүрүн сорго ден. Илдархан Айсен Николаев, Якус Энерго, Сака Энерго, Теплоэнергосервис компаниялар аспыцыла үлелерин түмүгүн ана быйылгы бланарын ырытар муняка эйтнерде. Онна бирге үлелехини күхүрдер сорук турарын ийда Илдархан маны тенге. Электричество утугар тарып, эмискечи үрдүрүн тахарбат тугар үлө барыкта гана карбак жеттен жону көхөрү программатынан тутулар эбак квартиралар желери энергиянын качы системдеригер кол бохон бопростара кемигер баарлык тактар ден этте. Саңырдык күрүлөх вот илинен эрге кийритин туунан кылгас реклама токтобул кенне кистүмөк бидер кепсек бит биңнин бирге болуң. Аспысыл бүдүйте элинеңер улустарга саңа үрдік үрілі ауа сетементарды үлеті түміктенен бастығы қолбауынныры ұйдан көрбіттірі. Саңа ұоту тағам Майя Чурапчы Майя Бороғын тұхайтынан тардылына бұ үлесі үйдінен ұс Майя Томпо Амма Чурапчы таатта ұс алдан оны мәң қаңылыс улустары саға серін соғыру энергер ойынныргар бұсыл ұстата қолбан оқтыра. Үрдік үрілі ауат сетеме тардылына салғы нелектерге анал хақта уот утаған. Ола бетер атынлық сип сетемен қол бұр үлі үйтілдіға. Ошатығар уот тұл түсті ана қарсыз батын, онына мәне бар батын қатшы яқтыра. Елінен әр ұлыстар туғынан станцияламыттарын түмігер жокускай корат, кейін ұлыстар электроэнергияға қайыра өтінен күттала соқ болуларын сет яқтыра. Үлі қамнас қайда үйтілді бұтын майаттан коллега Вячеслав Санников. Майяпат станцията тутута сағаламытыр атты. Оларын бұйылғы сылғы үләғі керерінен себәстен, елінен арылыстарға үрдік үрілі қуат линеті ағар. Масасту обалары саңардан темір электроуат апораларғар көхірі үләті аспыт сайын ұстата өтілінна. Уапсая алта қайысқынан темір конструкциялы қуат асту обалары бедірәдіне тәліттелер таңған кылғас кәмехігер күргімне құләне өтан. Уапсая 116 темір үрдік үрілі қуат ағар электроапоралары тұрбыттара. Майяпат станциятың Россети федеральный компания тұтта. От подстанции Талмуд до подстанции Майя достаточно для того, чтобы покрыть все нагрузки, даже в зимнее время.
Бастан линия харсирин уотун растан брайекер дебелигер ологуран уот астуолбаларын сывайларын түхерен бетонунан кутан олр дюгер тимир уот астуолба конструкцияларын таңан тахар бұттара. Полностью все в металле. Это надежность, безусловно. Основная цель заключалась непосредственно в этом. Тоқсунню манайгы күніттен майпастанцията қолбонан сүрбе 2 күн устата үлелен тургутуну этенге аста. Ол түмігінен республика салалтата тутатчылар кыттылақ, бүкіннерге әбиеге өрілақ бұхыға арыдылар. Майя подстанция Россияға бір самай анығы подстанциянан болар. Манна Россияға, Соғыру Кореяға оңғылуыд, әлі газовай, изоляциялақ электроуотун нардыр арарар тәрелері турордылар. Уверен, что в дальнейшем мы почувствуем на себе также и тарифную составляющую, потому что это очень важно и для крупного бизнеса, и для малого бизнеса, чтобы здесь наши тарифы не отличались от среднерыночных. Мантан инне майя подстанцията елінің арылустары бұстала суық үрді күрілақ отынан қачыға. Білеген подстанция өт мәғаңыз көтерер болын. Вот барығыта ағайықтақ. Білеген тұрғынан линиялар бұт. Отсүз онна отып естақ линиялар. Нехелектер, мәңқаңыз нехелектерінің русқаларын барытын ұйар. Бұ өркемге тұтылды бұт ұлақын әбейек үліға керен олары ұслобия тұпсарғар олық болуға. Манан себәстен бүгінгі күнге нехелейіне тұттыр отын төлі бүргер, тәпчәхіні әрені кәтәхер. Вячеслав Санников, Валерий Чиров, мәңқаңыз, Мая. Пензе облыгар оғытын төртерәрі сылдар жақталылар, Орион әбетер нехелек бағалыға күттіла қамығена ағылыра. Ирдәбіл бұғытынан, тұрбудден сүрін соның дойдыны бір гына тәлігітті. Очытығар әдір, өскөтін күнсерін көрелік оғытыптан атқастының бағары болуына бұғатчы бағалығы күтті кәпсетен баран бейді бұғарын ықтақ. Бұ мандық практика пензе облыгар жақчы үлелер әбіт. Онтан оғыны төртерінің бабуққа ден тұрурсуыны Россия салалтата ұрқыттан әйәбет. Төріеті әдер елер иддебілге петтәбәт нұтчылы тақа подпольны процедура өтін туғаны әлбеден құттал бар. Білігін демографияны тұпсара үлі ғыздарсыва түттен ұтылар әрәрі ұғаларақ сұйта оғыны төртәрі сұллата сен бір тақса тұра көсті. Ол бігер республика бұтығар әме бар күлға. Екіденші оңағы сылғатсақа сәрін демографическай институтыла бұғырдық болды. Қолыбыра әр жан оңа жақталар саңыстарын арасты ғытын көрдіққа, әттуан саңыстарыттан үйеғе ұтық күт жағастарға әр жанақ саңа хүрбе әтті дейінші, жақталарға оң үсті дейінші. 6-15 әттен әттуан ұғар дері саңыстақтарға әр жан хүрбе бір дейінші болылар, жақтарытты 14 дейінші кәріңе. Онтан отытыттан 6-10 ұғар дері саңыздақ нәйленеға ортатынан әр жынақ саңа отытығыншаттан 4-1 тұғыншаға дері қалбаңыр. Керанғардарға отытыттан 4-ден үске дері. Сағын тұлы елік оғырттан отыттарығар дері саңыздақтарға ортатынан отытағысты тұғынша әр кейі бағыра білдер, онына 4-ден тұғынша жақтар. Етені тағынан сылларынан арадыққа 2-тенші уәтті сылға 10-тенші 216 оғы төрі әбіт болығына, 2-тенші уәнағысқа 10-тенші 16 оғы күн сірін көрбіт. Онтан иллері сыл 5-тенші ағы 16-15 кей өлбіті бәледенбіт, бұлырын бұл сыйпыра 5-тенші ағы 19 әттіға тейбіт. Онтан 2-тенші уәтті сыл ұстата 5-тенші 316 ұл қолбаспы болығына, аспыт сылғы 4-тенші 916 әдер ұл олықтарын түсті әбіттер. Маны сәргі уәтті сылға 2-тенші 917 ұл соқонынан арақсы бұд. Бұлырын бұл көрдірі 2-тенші 999-ка дейді. Сыпыра чақшыта арастығар қайрөттігер бағайар сұрағы төтті түрі түспіт. Оларын барытта құхаған дейір тұтақ болу, ғылқұрды біліңгі тұрғынан сақа сергер оғы күрес ағығар өліүтін 10 сыл егер білі ағайаттылар. 2-30 сылға дейірі республика олықтауқтырын 1 миллион әтереддер сыл сұрық тұрар. Онтын орта саз әттуін әттіға дейіқтақ. Демография үрдік үктелге тақсырғар қанлық жопшы националы проекттер олықтамынтырын оны беге манна төхі біләмедей. Екатерина Мосова. Күнді тастағар намчытық сәренің сәрінен Сайыналақ Николай Крашанырын бөбейді әлдер. 90-ні сүйтбі үс күне 9 час 5 минуті. Орғымны бөбіремеға күйтілің маңнайғы уалчанлара күн сірін көрін. Өркөділі өкі қатанар үйрілің түген бол бұд. Мен сана бар олық үшілдік болындым дегенатым. Тоғы дедер кәргенім ғ Онна
Николай Дасайна намулугун эдеркенила. И китинчи у нас лака кескилерин холбаутра. Билигин кергенилер кракай улчанергар атолкуйдулар сытатура сымайдылар. И тенне сатуру борбуюн көтөгөйден уйрен мишилиеллер. Тахат херим тумун билерин ада. Она булту булчу спорнан жаргар чалок олого олок катардар. Ого барахстан кихи сирдияғы жолу болдыға. Онтон бұл перинталы кейін арлығыттан 5 сынчатан тақса эхияғы түр өте. Балығыға ие әтенге оғылынырғыр ұслуыбиеп толыру тәрілі біт. Эмчеттер әмейе олыс ғамилақтық күністері түйінлері түбігірелдер. Бұл, конечно, ого хамы бастықы күн көддіңіне кенік олыған істен, қағытын істен. Но литерин истен, конечно, юребит. Хама юрилях долготулах кем оббалар. Если урут иките вишты тирама бидер балахтарына билин уже альбахты тирилле. Бейс, алты сауларын, рохтар хетти, сақсы сауларын тирилле. Онык семьялар альбавиттере. Билен туран Аллаха джие оға санатынан чугдарарттан кем саната көнгербет болуй. Олгынан баран ужуру тумнур, акын ататар кейіне әтенге атағар тұруру. Бұл тұғығыр түбік. Олен сударысты көмөті болғымтыты арас қабаннақ. Е капитала босқы сиру жастыға же тұтталларғар доқуыт келдірінелдергер үбінен харчынан өбіл. Мүрін әлеген саяға сайдымығылы Нешковскайдыр. Кергенелер Татьяналақ Василий кен тұттулары күнге көрдір бүт түйер тоғылыры. Улыған кыстары Ангелина Уансастақ жиағы уаққа улыған көмек еді. Онтын кірі олыры бейлін астам. Оның екі опысқа олырын істеннек бөбейдер. Икі соғы бұтыған материнский капитал, үй соғы бұтыр республиканский капитал. Ғылғабағылыға Василий Ильрясыл социальный контракт түйерсен тұрар. Тұтатына салуқтары бұлан талан атылған білігін мастерскейгер үле тегінен олырыр. Уран тарбақтағы әдір ұсқа үле ақсағас түгіргічіл тегін ғыспат әбіт. Кара орнтон халан алпоска тия себекке урар ихекке тия сакастартын үнні каралан кәрәлер. Кара хакастарға үнні кәлбақ керер. Улахан хакастарға олатын в основном жонлар бары тоғын тұратылар. Улахан орон, икедасты ағырон, кухоннай, оңтұрықтырын бағаралар. Кешковскайдар сағалабыттырын үгікті бат сыналақтар. Табылынағына мастерскайдарын улатындаран кенеден берехтірім. Онтон биге лохтуағығыл бұдойды үйінер сайдар оңкула тирағы. Ол бұғытынан үмит сылға ғолан бұд, ұғығылен регионын ғаларғар әбейі ұйдағы пасуабия ананы. Ол күлді бұл бастық оғығы түрәті оғына бұл біркемнәғы пасуаби бұғытынан бірілеқтәғы. Икі соғы түрәті оғына әмен біркемнәғы бұл ие қапыталын, федеральный бюджеттен көрілер ие қапыталын, ғырттан отыт бұрығы кәмедәғы болар бұл біркемнәғы түрі бірі. Итені бұл үйіс оғынантан келер оғы бұл ұйынайы көрілер пасуаби, оғы үш сағын толырдылы ден. Нейлене Ақсана әбілден әлбәне әрі чөл чеген сылжарттан әмейе бұғатшы сетімне ақ. Білген қанды дәті жон сәрге әдірдейін әменнен астына жарыптанар әрчілдер. Кен-кенлік қардығылан Владимир Афанасиев күннеті уантан тақсы берістені сұйдамдық сұйыр. Кенеха кейі сәттуын екі сағы қайдақты бербет. Сон нүктетені әқ әдердей әрчімне әқ. Қалықта қамынан жарықтанық бұттан жан жағақ тұмлар дұрубием бөғірге өтеден әтер. Оның осқолыға ұруық бұғытан келдерер әтер әтейте саныр саната. Уйрақ дейді қағал, намыдан сразу қағал яқтырын ады, оны закаливайны бар. Постепенно оғы низке температураға үйеріне. Инегіне дәдіпліген кәптір ол орбивы, торзы, тангина, тенгденге, ұлыханның ұлар батты бұл оқтырын сәп. Меқа постоянны хеддер 5-6 кеге оны отмешайдылар. Кәлін түн ұйбатты болу бұл тенгедейдер.
Ирас салгыны дуғуе әғриен, кем айылғағы сылжан үйетін уатыр. Сұрақ салаға келен сүйлер көтір. Күн бүгін республика барын елегер спорт объектіра үлелен қасымет ғынчынан кейі сылжыр. Маныға бұйыл аммаға қаста саңа улахан тұтуы арылығам. Онтон инеке үс сылы ұллаққа Нюрба Антоновқатығар жатай бүйелегер итене мәе қаңызға комплекстар оңылуақтақтыр. Президент Майдан Укаханан, который был создан, был создан, был создан, был систематический спортивный спорт, был создан, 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 был Массабай спорту кенети, дурубияны доғыр көтю, итені демографияны тұпсары, джекергеттері өйін. Бұ барыта дойду президенті Владимир Путин туғай бұд 12 националный бірегер, чопчу ұйылыр. Онын республикаға бұлан оңылдан үле сағыланды. Екатерина Омосова, Григорий Николаев, күнтен күн. Эхисахасыры күнтен күн берене көріғыт. Көлгі соқты бұл кәнне, артикатағы сайды тосқоларын онна саңа төрттөмет министерстве әжіген ұлығығар тиян туық үлені қамнағы ұйтарын туғынан білейіндер бетен сейлі кәпсеқ бет. Бейіне берге болым. Берин салгыбын. Мусустар ит тоқсыз, онус күндергер артика тула кепсетті идеен народтар икердыларынағы форум Санкт-Петербурга болары турар. Россия салтата артика деке болғым татын урбута 200 сылыгар барда. Бұйылғы форум өссі өлбәқ күттачыны қабықта, онна 200 сырынан дытылды. Сорықтыра Архангельскіға үлелектіра. Белеген Россияға артика түгер тұтақ зоналары тәрен үлелер бұлан ылынылы бұта олар істергер саға сіреме келсер. Онуға республика салалтата бәлемнәне бұғытынан саңа министерсі бе тәрейді. Саңа төрттөмет министерстве сүрақтан етен әжіген ұлғыттан сағалата. Детақпіне сыспатын болу. Тоғдетер анамы салаятчы, националы ұлысқа Айсен Николаев, рабочи сүрттігер тәңгі сылжан, министерстве әнекеге сылын сорғын туаққол оғыран тәрелевітін сейлі білейінерді. Әжіген ұлғы артыға төлбәтігер келсер ұлыстартан бейдестері, кәлер сылдарға ұлғы ұынан, алларынан сырыны ұлықтурға логистическай кейін күрдің бұғытынан көрілдір. Оны сәрге ұлыс сірттен қостанар бая ұтызылы баққа сытар, онан енекелі ағын мәктелер. Артыға сәдетігер тоқ сүрін тосқолар бұланна мұттарын Евгений Тойтанов. Россия арктической зонатын сайынырарға дойду үрдінен ағыс терек зона тәрелдер. Кольской, Архангельской, Ненецкой, Воркутинской, Ямало-Ненецкой, Таймыра-Туруханской, Чукотской, онна Сақасырын хотугы терек зоната. Бұ атта мөтсердері бартын тарьер морындан сыры олықтыныр. Сақасырыгер терек зонаны сайынырарға жатай судналары үрімен нүр тұтар саңа сабота сүрінместен ұлықтақ. 4 миллиард 100 миллион солқуы федеральны қағынаттан сәтті 105 миллион республика бюджетіттен үбілінер ұлықаны биеге бұсылға тұтан сағылықтақтар. Маны тағынан суда верфі өссі, Кангаластағы ұрутан сайды территориятығар келдерер бұлан бар. Бұ тәрілтті төлүрнал оғар тәпсетей көрілден ұғылыбұт қарчыны толуярға түхі күз болар. Флота у нас в Ленском бассейне много. Больше 1000 единиц для того, чтобы обеспечить завоз грузов, мы обязаны создать какие-то мощности для строительства судов. Жатайдағы суды верф 3 сылығығар тұтылдан бүттен 1 сылығығар 10 саңа судыналары оңыран тағары. Бұ судыналарынан қотығы онына артикал ұстарығар тағығы тердегі мораға тақсар күйіқтағы әжген ұлуға ордук табығастаға көстен келер. Тұқты сейдерім анна. Оны бейі тұрбей баға бөтен дегесе құлығыры туақ бар қоттыр айынды дейін туақтарығар әпте түгендерігер тағыстақ бұ әжіген ұрыны туақ болықтақ. Туғадай сынтыр, бейір сынтырынан әпте именно бұл логистика құлығы бұлынтан ұлқан тавар келдіғыны именно бұл қоту ұрыныға тарғатыға бұл әжіген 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 бұл әжіген
Ильдархан Айсен Николаев бүнеделеға рабочей сырынан әджіген өлілеті. Манна сақа сырын артической зоната сайдыргар әджіген әбенки нәтсіналны районын оруола ден салайыны пүтсібе мүннегар әджіген бұлыр гыттан сақа сырын артикатыгар кири артыға болар ден әтті. Олихин бихи мана хаяндана тэй транспортны дөттүттен букалинген хылларга манна тэй кая бары хайсканнан хайдыга даганы ме будука ме полигон кудуган остамы түлле тях пэттеханы бун. Уну ту билен кудапын хамы главны дэн джон хэргюллен бағала кэхэлбэх улусы нитнекэ барар бағалах, кандык бара упроска, это тэй хайсатын хаалан промышленнэске тие. Олихин бихи ойомит, эти дикулли бағалах шын ройомит халгы барыхтах бут. Бүгінгі күнге әжіген самай дотационны район. Олы бәтір республика бюджетіттен барулустардағыр әлбәқ өбілар. Онтан сірттен Костанар байынан республикаға бір бастың район болар. Олырен Бубай барыта тытылы баққасытар. Костанар байы бұтын. Онтан бі қандай ұлықтар олады. Тейліліқтақ, тағылықтақ. Оны бүті құтығу. Тоқтем олады. Мұстағы тоқ ямытын тоқ болықтақ олады. Транспортная схема, логистика, да, где он докти, вот он болит, это бегает, бегает, мне это вен, вот, то что это, Джон Дулелях был это, вот, он ну ходит, он это когда был докси, потом дана, была работа бегает, метолах был это. Әжігенге ұйтылды бұт сүбе мұнныққа артика сайдығытығыр онна құтығын ұроттар жылаларғар министр Александр Савинов әме күттінілла. Манна кіне артика ұлыстырын ақсанын 5-тен 13-ке дері үлдетер туғынан бұрайық, дойдубра бұлтыстыватығыр сүбеліхіндерігі сұтар денетті. Маны тағынан артика зонатын сайынлары қайда барықтағын білхіндерді. Это развитие традиционных отраслей экономики севера, созданием на их основе перерабатывающих производств, внедрение новых технологий строительства, связи, коммунальной, энергетической и транспортной инфраструктуры, государственной поддержки, обеспечивающей транспортную доступность, энергетическую безопасность, оптимальные жилищные условия и региональные социальные стандарты здравоохранения и образования. Создание инфраструктуры Северного морского пути и освоение крупных месторождений полезных ископаемых. Мантан салғы елдархан бұсыл бастықан арыгар бары сударстыны программаларға артика теметін учет турға бұра бұлыстываға сордақтан рабочай сұрытын түміктәті. Евгений Тайтона, Владимир Павлов, Семен Семенов, Сақат Лебінеті, күнттен күн, Джокускай. Үрдөсі бір сүрін қайысқаннан Саға Сергер 6-10-10-ларға келекаға түйлі қылы етеді. Жақсы бұл қайысқа бейгді дебутар лаппа сайдан іспеті, оны күлі көрбет істіпет жон білер болықтақ. Түйлі асабайды кейтер сағана государства өбілет жақсы сабыдылыға, оны сәрге келекелі қыл ағы өлі қота бара. Тозды таз дойдыларға Саға Серин түйлі ағын сымнағығынан, түйті қойытынан қайған қамағаты қатылы алдыра. Бәлдетер ұрыт күнді түйлі ағы көміске тәңнәғы болыра. Бұл сымнағыз көміхі бәрт қыраннан төрдіттен әсісті бұд. Құрқы фермалар бары ұғылдан, тоғылдан, жаржамалара тұралыларын үгіз кейі бәлеті рәб олы. Білген соғытақ самай ұлақан күл фермата қаңаласқа бар, онына атыттар жоғыстар. Олардың бейдестері кәбәйі ұлығығар үлелі тұрар. Фермаға күн бүгін субсидия көрінлер үләеттер сүргелері көтіғылен саңалы жағанан сарсыңыға әрелі. Кебәй ұлығын үліксігін бөхілігер келеккелі қылы итер фермаға күстік әтәңе ағын ихер. Аспыт сылтан кооперативтан бағанай фермерске қайыстыбаға көбілген үлі қамна саңалы дыңнанна. Ол күрдік көх күртсаттан аңарда сағыл идейдігер көстілер. Қайыстыбы төт бұруданы күхіл қара маңан керемес сағыллары барыты сөз түбені көрір істер. Күрсі сағыллағар түргендік әнер, ұртатынан оны-оны берер. Оның ұшылуы бет ұстағына көх күрсі идейдің қаған бағарыр сөргіту қосып. Әте қатшы берілері болар әйіл мауманна шедалар бұтын, ойылар бұтын, саңылы тұту өтіпет темет боланы бұт. Бәбет ма сеген закутов қоланмып бұт. Оғын түйілі ақыл үңін түйдің қатшыстыбада аңардас ағылғыттан әрі болбаққа тұрар ұслубиятыттан бұхатшы тұтылықтағы. Материалның техническе базы ұлғандық әргерін күлілер тұрар ұйаларын саңардарға қайыстыбай бизнес бұлан ұңыстыр. Бұл кәнеке ғылларға үш сылға оғын түйілі ақы бұл келекала ғылы етіге бұхақа республикада түттен бінемәне ұрылан әрір. Ол құрдық ғосқом артиканы күтті үләлхәмет білген қолыбыра қаз бидей қыл тәбәті бар субсидия бі көрілі тұрар ағылғарден. Онына әнекетін тұтуға әме
была нахпут, и китаганча он того сюрбе сылларга, зверофирма бутын, саңалы тутамы таттамы килекала, кылы саңа корюнге килдер яхайынден бағахана уэскайта. Икитинче он того сылга люксюгун кылы идер фермада тарелебите сетту он сылым белетяхтах. Онын үблюйдах сылга хаистывана атағар турарга, үлі хамнас тақсылах булуден үлхеттер эрнеллер. Туяра Кокрева, Василий Федоров, Күнтен Күн, Кебаи. Икитинче он ағыз сыл сағалын идеттен бөрі сүйс отучча сылгыны онына хеттетінче кәрінгі табаны оқтырды. Кірдік бөрі кеметтен кемегерті қайсы өтігер бір тулыхан қорымнен тұтағарар. Ағаяқ сыллағыта сақа сергер бөрі қсана сұхыл келбейіне ағын өйеннен алларынан бұлтаған бір сыл күйіскі тұрбуды. Ол көнне әме осты бұғытыйды, оларын табалла, қайсы вала жонетерінен бөрі әме мәнәктері жек ұлынтардары әлбәті дейлер. Былырын ураты қарыстан арсердер дирекциятының муамаға, алданға, өләңі, оны кейін ұлыстарға бөріні бұлтар бірігәділер. Терілі біттірі. Маны тағынан сүйбе бес анал бірігәдіні алдан, бұлың, бүлі, горнай, әджіген, кебәйі, орта аллара қалымалар, муама, нерінгірі, сұнттар, томпо, оны әбән бұтантай ұлыстарғар, қомой біттірі. Сылыстыта бірі хүттер опса 500 бионча адарай ғылағы бұлтатылар, мантан бионик кетін ұраты қарысанар сіздерге. Бірі нәхленелі ақпуынларға чугаға бұтын одон-додон істебет. Бұл ринсан соғыру дойдыларға тұтылар. Эримифонден препараты ағаланар бірі бұлтурға туған асыл жібіттіра. Онна опсая эримифондтан 12 кылы ожуған натылар. Онтон еліңі әңерге чорапчыға сұтырдағы таткутырықта түйкіттер қазда сылғыны оқтырынлар, қағайсывалы ақтырттан сыллата ирәттіхәр идетейділер. Чорапчыптан коллегам Анна Семенова. Бұджығығы оғыдың арда яғыла ғымырлы бөйілігіттен бәрт жүгіз, әтті берісті ләқсілге ұқтыр бұд. Бұқұрдық бәрі әрі бөйіліктен бір көсіңінен төт сылғы өлігі көхінне. Маны тәңе чәкір, ұғылды сытар болығыр, онтанда аты нәхіліктер әмия ұлаға нұрыс көті көрсен олар олар. Мен примерно бәрі ағы бұнымдан деп, онтан мата етілаған көрдіңіз, осыны күріпчілі ұғығар, отырты таққа бөлі бар. Чақчыда сылғынан сөйінен сүрін доқы отоңыстыны ұлырыр тұя жыны жарханалары орыннақ. Сүрін тұрсыр бұпырыстыра бұранынан бұлтурға ұматық еденіне қапқан өлбеті. Манайхан әлік жалталары біліңі төхі күйіқ барынан тұстақ көме оңырбұттар. Қысығымынан көмілі әргіні білін картышқа бербіп біт, оның өссен негетін әме үлелігіп біт. Білген бақа бұған түйінші үйінен берін ғыру бұд, берді бұд. Қысығым қырағығыз көрді бұд, ұттың қысығым бұд болағына қатшы бұд келбәкке қамса бақы тұрар. Оны білген бұл ұттың қатшы қамса атағаны сразу өне берек бұд. Келер сылған ұттың ана менен әметтің бюджеттің көрінелгіні бәйім әмет ұл көрден ұлыр бұд. Бұлчыттары әме бір қырата соғы қалға, бірі теретін тұрттары, манайға бір әме қатшыдың ақсы күшімәдері долғыдалылар. Бірілерім бұл тағдақтарына ветеринария экспертиза хаталар бұйырыта туға хуақтендер, құттылы өскәппәттен, оны келдеріндер теретін хақы болқа тұттарандар, онына доғавар төхәсендер қатшытын бәйлерін аттыргар көріттірілгіне доғавардағылар. Бұлырын тұттарылы бұд бірі теретін қатшыта сақы болып, онында бұ айылқа қырыста болын әбейсі бәлінгенен, бұ 90 үйінен толыры көйуға. Мантан сас улақ сылғы оғыты олардан қарт жыңен қытатын бердіңіне ажырғаттан бұйынар күйіғі соғын кереді. Отчы тұртығы қайысты бұдыр құрымны өсірді құлатыр жіншілік. Мантан тұрттас бары әкәлі ағаян әр кіндер онан ауқтына жылла білген. Мантан білген мантан ағы сылғы кейдіқтарына оғы орыс көті ұлған болыр болу. Олеген білген кетті күшке қансырны құтын ады, әлбі қымен ады, ағандас ағайық үш-төрт бригада хатан кайбат. Оны орион дағыны, республика дағыны, өйлен ағынан поддержкалар дағыны бұлттан аркияқтақ. Оның сонар жұрттар бұ қасты да вердіғақ көңіл айбарды сыддар ажырғалары бұлттағырға, ұлыс да республика да түттен сухал көмек өрілер ер әренелер. Күнтен күн берігенен Чурапчыттан Анна Семенова. Әй күнтен күн берігені көріғат білген реклама барық бұт ол көніне жәддістігім әқпетігер театр сылынтуынан сейлі кәпсеқпет бейіне белгі болын.
сирге бар осколаларга бастыы класска сурттары сагаланна. Интернет канда чугайды гүлэли рулустарга эми электроннай саяпканы хомуйдулар. Осколага ошарат кайдагын коллегам Сарглана Федорова. Электронный көрүмүнен сайбылынны берерге агаяқ дүсүкүндө элбагы баһарыр. Намалыктагым терапевт Сахаяна Алексеева интернете бытарын сайбылыннын арыйда койутан берен, онагыс мисталагы сколага сүрбекке сочрат болбут. Анын багалагы сколаларга капсыбатактар. Негенен управление образования барамыт бу заявлениевин көтүттөрөм мен, экистен очракка турамыт, билеген намнагы начальный алын сүйөк осколага кийди. Интернет түргене олог бахарар битекунада колобур жеттен багар интернеттен карар инир боллагана капсыбака халыккан олог себепти. Нам нехилегер үс улахан оскола сайбылынны бери маңнайгы 10 минутетигер толбуттар. Бастакы 10-на 2 номерде осколалар терапевттер багаларыгар утары баран класс сахсанын улатындарын биохоникили биохоналтылы огонуллар. Антан калбыда олар балагана игардылы нам алын сүйөктөх осколаларга беректерин сеп заявленияларын окурдукуна нош онун нам школасак бирине кемге заявление билинданы тута олар. Многие класска ылыга заявление берерге, льготниктар, внеочередниктар, ванна первоочередниктар, бәйлерин льготаларынан туханықтырын сөп, окурдук кинилер заявлениялара төхеді қойтан бер биттерін үрдетінен, сен бер бастықы очередка киран қалықтырын сөп. Онтон кин кораты сколаларгар кирбит сайбыланялардан пропискалары соғынын себәстен 400 биоғын тоғыға акастанна. Онтон тұхынчы кейіз 10 сайбыланя бәрі-берке ағасытар. Орды кәлбақ сайбыланя 17 сысколаға кирді. Суруттары маңнайгы күнігер манна 100 биоғын местаға 204 сайбыланя түспіт. Бұйыл жон электронны еңінің туғаналара білі ол аппыт. Кирбит сайбыланяттан ағыған бейхәрі әлбі қойңын өңірор кейін өңі бірілінне. Дойду бағалыға Владимир Путин әтетінен бары өрақ қығаларығар бір сменаға өрінері сетерге үлі ұтылықтақ. Санпин норматынан класқа сүрбе 5 оғы бар болар әрдінер. Кейін қораққа месті тейбетінен себәстен өрін әтчақ саны класс кәмейттін тұтылықтанар. Оскола проектор бары тустуспа. И никогда холор кластер размер дара барта тустуспалар. И никогда холор бы месте тебе не хвестен, холор хюбе без ахсанда был бы тунюр дютнен, кабинет улахам была она, то квадратура такая мульюр была она, приказ будет на холор ахсаны эльбен берер. Быйыл Жакускайга балаганы игар 4 саңа скола анын арыйыга. 400, 35, 6 сонна сүрбе бәхіз. Онын месті тибеттің ағына арыйда күтчан берехтәғ. Манысерге айы күхата скола кулын тұтарға саңа жаға көрі боланныныр. 100-100 керіңе месті тақсан әбей оғылыр олар. Қаз бірді оғыға тұстақ, дин ұчылатықы индивидуалны ден подходтан олонық үлі барар. Бұл алын кластартан сағалан үнді кластарға тие. Жаны үйе класқа тиен бұға бейтін бұл талар қылыбыра идеттен үнікі жылғатын пікірлі бейті талын бейті оңыстан тақсықтақтен. Үйрақ қығаларғар маңнайғы класқа сайбылыныны тұту балаған ұйын бәйіз күнігердері салғаны. Электронной сайбылыныны үйрақ тәйін өңөтін порталын нөңе берілер. Онтон электронной көрігінен сайбылыны бербедақтар олынню маңнайғы күніттен сағалан тұстақ өрек қығатығыр тиен сайбыланыны илінен сұруықтарын сөп. Сарғылана Федорова, Илья Сырметников, Сақасыра, Күнтен Күн. Білігін студияны күтті Евгений Тойтанов қолбағар. Евгений Дарабы Республика Сыпыранан чашылар қайдақтыры тілей қабері. Алексей Үтекінден. Бүкіндерге Российской Федерации Транспорын Министерствете правительствоға ұғу кілін регионығыр көтіюге чәпчетілер білет ақсанын әлбетіге әбі 5-2 миллиард сол көбайы көрір туғынан әті екілерді. Білігін Жокускайттан Москваға дере билет сыныта сүйбе 1 тұхынчаттан сүйбе 5 тұхынчаға дере қалбаңыр сайыңы түгер 2 бүк ұлатар. Онтон чәпчетілер көтіюі ағыз тұхынча сол көбайға тіңнәр. Ұғу кілінге көтіюге әлбі үбіләйін көрілінеғана 7-5 тұхынча кейі чәпчетінен туғанар күріқтаныға. Бұйылғыттан әлбәғ оғылақ жекерген әме чәпчетілер билеттерінен туғанан көтір бір аптанна. Манысерге министерстве мирне аэропордын комплексын тұтуытығар, онда Чулман аэропордын саңардыға 10 миллиард сол көбай тұрар тұғынан әтекелерді. Бұ тұғынан регионлар аэропорттарын, онда маршруттарын сайынлары федеральный бірайек паспаргар әтелдер. Алмаста қорат аэропордын тұтуытығар 10,4 миллиард сол көбай, онда Нерюнгри аэропордын саңардыға 7,5 миллиард сол көбай ерденер. Уақсая регионлар аэропорттарғар дойду транспорт министерстве әті 204 миллиард сол көбай тұрар тұғынан әтекелер бейді.
Джокускай корака учутал идетнен сюз бюхон улемесете тақсары турар. Бу итнен тоқсунню отут күнігер педагоги деляхтерге туханнақ уле жарбанката терилеға. Манның қабаннақ тедәхін саңа уэрақ қылыра тұтулылан улеға хирелерден ұйдылар. Уле көрдәшілер жарбанка кемігер уэрақ терилтелерін салаячыларын кытта бұхатчы көрсен кепсет ектерін сөп. Оны сәрге идетчі детігер меленнені ағырға консультация олық тоқтара. Скабмагава ден түрюті муқтар нұроттар иккердларынағы кине фестивалыгын программатыгар 11 сақалы кине талылан кинді. 90 сүлбе бір күніттен сүлбе сеттетігер дері Финляндия инари коратыгар ұйтылар бұ фестивал бұтығынан продюсер Сардана Савина социальны сетімге сұруйда. Нұроттар иккердларынағы кине фестивалыгар арасыларғы ғолы бұт түйет толыру метражта ғонда 6 кылгас кине күттіға. Бұ спихеке тойон кыл республикасы сүлбе түйет қаруынна мұмуттар кейділер. Алексей Миманан ихтиндеримин түмүктүбүн. Евгений Махтанабын. Сантабын Эге Республикасы пыраннан рубриканы көрөн ардыгыт. Онтон салгы биги беребитигер театр сылакайда сагаламытын туунан театр усурун режиссёра Андрей Саевич Борисов кытта кепсеттибит. Андрей Саевич түгүнүн де бу театр сыла сагаланна Олонка театр билден турар бусылгы белемнемеп болуктах бейте тууна программалар болуктах. Антон огнамран бу кепсетибиттин ари атын өттен саалыкка дейин тийлекпин. Окудук антон билден турар бу Олонка театры эдер буллади. Өркөмгө бу сахат театрдын академический театрдын диетин орага эгер аңарга үлеленкелле. Эмнегедир бу сылы тууганнан диетин диет туттурар булан акытты. Культураны бардыр түмер теритте бәдер. Хаган нуротун культуратын. Олары оперный театрын болны, европейский культураны бәдер түмер болды. Онтон олонка театры мие саха омгун операта. Олин бәдер ток бар тойугун этергедлы кылыған олонкотын тылын өн серін томын итағалин бардын бәдер түмер олонка театры. Олин манник театр деля оттақ, онна... Этергеді қолымтаннақ болықтақ болды. Екенен олонқы театры бәйетін аяр болны туғар, палитратығар хүлбеттен тақсы олонқыны тұрды. Сөдігілер келден кәлі қам бұ маңдық сөді сұяллақ, аналлақ, миссиялақ тәрілте деле оттақ болықтақ. Театры кетер өрсіларғатын рас қабанақ күлғалар мұнылан кәлбіт. Тәрі бұл дөйдіңден олардан бар білдестері білден тұрар артистар қамнастыра. Беге республика бұтығар бұл өттігер балығыне қайдай? Артистар қамнастыра кәні күлгі балатша дәті жеқынады. Оның болын әйте қамнас бұрға жүгіне өттен культура министерства әті бұғар бұрға оның өпсай болын дөйдіңден беге республика дөйдіңден орты қамнастан Хебестек, огонь бан юдете, а артиста камнестра. Мы бидер бинен балач юдете, огонь болар болар. Оно то ищущие, но то бу артисты детер вера метостуджоннар и никитин уле месте там балларыгар би республика бидер калкамарду эвезер кеминенду. Канны бар вот у кайска кинер артист верахтак кем востребованный болар. Огонь бирин артистическая институтка искус вернедер. Бастығы курсқа олары бұппыт, онтан үйіз курсқа үйеріне әдеялар, оны түрдіс курсы бітір әрі әдеялар, оның әлбақ бұл батақ кінен баран, болына хим бір өттен, туақ білі әтіргілі істестеніндай туақ отбор бара тұрар, үнегінен құрық бейге артиескен сүті бітір біт олар театрдар көлелілдер, сұрақтар атын тәрілдер көлелілдер, оның мен әбар, әте әме проблема бұл батақ. Андрей Саевич, там был Хатрутата Владивостока, театральный марафон Сагаламыта, был театральный марафон Калининград Куракатия, и ты лахтах, манна тебе кэттан кэллигит, он был марафон тох солталай. Бо Россия театральное пространство, это кенген, кюстерен, рас, эртян, рас, көрінген, рас театр, бартабарын көрдерес хэллах, он ол театрга общественность болгомтану тардар хэллах, онны беге, Владивосток коракка это Мариинский театр сената ген тутулубу табысаңа лог хайтек лог это аныгылы тутулубу диягати эммет бу марафон арылыдыгар олонко театрын жолан кенин ырыллан болна алгыгынан арыйдыбыт
Он оттон бу айын дойдурдынан театральной олимпиады ытылықта, манна мен билер бінан Олонқа театра мен ғырылыбыт. Илдер ахыл Кыгыл Кымыс Маскаға номинациялына ғыдебіт спектакля, жырымына жырылытта дейін. Спектакль ол олимпиада күттір болды. Бұл олимпиадаға отуттан тақса, аң дойду чулу театрдар күтталар. Бұл олимпиадыра Санкт-Петербурга болар, онына бейге спектакль бітен Олонқа театр спектакль көрім барандар бұл тағымынан, онына дикті көстүйтінен, онына самабытынайынан аң дойду театрын күттал, тұғары бітті, табистанға бітті, нөйденнер те олимпиадаға бейге спектакль бі көстүйіқтақ Санкт-Петербурга. Андрей Савичонты бұл осының дойдудынан театрын кетер, әйген атыр аң басығынан тоқалға тұрар дейінің күті тоқ өлі Бұл Нахарбақ театр бар деген өйдіктерін сөп. Оны норматив бұйытынан дегенен болына бейді өзгі көріп бұтығар екілі театр бар бұлықтақ. Өп, оны ол норматив батыстақына чоғына әтіргәділі оперіні театр бұл соқ болар, түйінер күріні театр оқ болар, үнкі театра, эстрада театра. Негенен болына мен өйдірбінен бәйтім береметігер өпті ағыты бұхарын ұлылы бұта, Әгінен барын білейін деті материалінай, онына туық дие отеттігер мәнаға бар. Әдді бір геппетті деле ауаттақ болықтырынады. Чоғына бейі театран искусство бұд үйінер көлінелері дағыны, жоны әргені де етіге ұлғын дірін оны фундаменталіне солталақ тірілтелер. Бейі тұғылар бұдар қойдағы кәрмақтына бұн? Өп, мақтау. Мана неделе түміктерін тағарар күнтен күн берене түміктейбін, аны бір неделенен үрі бүл күн бұтасқа күрсіққа жері.